Qiljas, aicu a se tjalja Kavus a qeminaljanan, izua aicu a tja masalut. Saka aicu i tjalja Kavus tucu, imaza i tua kalapuravayan, ka imaza i tua tja sinan qadav, tua aicu a manguaqan, nua aicu a qiljas i tua 20 a qadav i tua 9 qiljas. Saka aicu a se Satilapan a kinaqepuan, tucu a cavilj, pai aza tja ulaulaven anga, aicu a semakuc tua qaciljay, ka taicu a djemaung tua aicu a vutjulj, sipapacun tua namangtez a maqati a sikataqaljan, saka aicu a tja kakerian uta, aicu a nakipukuan a mapuljat, kikemeljang tua inika sinivecik a pimaza i tua sunat. A paqakalay, kiqaung tua sevalitan tu makisenaicu i qinaljan tu pulami, a imaza i tua 9 qiljas 20 a qadav, i ta ka manguaqan a qiljas a sikazazalan, aicu i tjalja Kavus a tja qinaljan, a kinaqepuqepuan aicu a Satilapan, naqemupulu tua aicu a masalut, ljakua masaljayaq, nakipaquliqulid a miqava, sa kisuqen, a kitatevelan tua aicu a tja sinan pautez a masalut, a pitua titjen a suvucul, aicu a masalut nuaya, cempeli tua cavilj, katua malevait tua kisenay nua sevalitan siniaya. Suvuci, malevait ta tja ini, ta tja suvu tu tja cavilj. Malevait ta tja ini vaquan, ta tja ini lamia tu tua tja suvu. Sa, aza tja 第二個就是 pupalisian itjen ta tja vusam, a tja daya na vasa, a pupalisian ta paveve ta caucau aya. Ulja meruanda, ulja menanguaq a caucau aya. Izua za yading na tja pulinga. One, two, three. Aicu a manalu a naquljemud a uqaljaqaljay, cavuliden aicu a qaciljay sa patjuluzaya tua aicu i qinaljan. Aicu a naqemapulu tua saliman, qumi tucu. Tucu a cavilj aicu a masalut, aza tja alialimen anga pimaza i tua sisakucan tua qaciljay. Sipapacun tua namaqepuqepu a tja sikataqaljan. Saka inika amin a ulja izua kakituluan aicu a tja kakerian a pimaza i tua tja kakudakudan aya. Saka izua tja pusangalan tu aicu a tja kakerian ulja kipavala. Kasicuayan aicu a tja qamaljeng tu namatjainu a siselapay, numaya tucu a semakuc tua qaciljay aya. A sicuayan a mudaudar a manmaljeng a luvai a qacilj a mapana. Sa macu ta qacilj a magad a semanuma. Uri sema mirava mara ramanmaljeng. A temulu ta mara tjadrian, aya sa ulja na meljang tu mudaudar sicuayan a sipalala ta semanuma, sepalala tu sengsengan aya. Aicu a sinayan aicu a maqacuvucuvung, mapazulu aicu a levan tua aicu a sevalitan. Saka aicu a naqemapulu tua saliman qumi tucu. Tucu aicu a masalut, inika amin a pakaizua tua aicu a tja palisian nua paqakalay. Aicu a pimaza i tua sisakucan tua qaciljay, a patua venaleng tua vutjulj, pai sipapacun aicu a sivevek a i sicuayan aicu a imaza i qinaljan. Saka inika amin, aicu a nasemaumaq a tja sikataqaljan, aicu a maqacuvucuvung, tu izua kinljangan. Saka namapuzangal tu aicu a sivevek nua tja qamaljeng ka sicuayan, aicu a maqaqeliqeling, ulja sipacuqung aya. Timuni imaza i tjaljakavus a 採訪報導。